Tipra is coming. Tipra is coming. Wngkha chwng tini thansa, naislemung no mechenwi. Wngkha chwng le kha baksa, nini ani hwnya. Mungsa kunu kebengmung to kwrwi, aro to niribili babe vote rilai tonglaio, serial babe. Ang bo iko vote ri phaikha. Aro o to chini prarthi Tipra Mothani borom gwnang Ranjit Debbarma. Aro o to bo to joy wngnai no, bo to kwplai wngnai, uananani kok kwrwi. Ang bo iko phung asri sri oro vote riwi ang bo ani center o thanai. O lukurokno khe tamo kwcharnai je tini vote rwnai rokno? Lukurokno abono kwcharnai, tamni himale bongni phan bai, bong kaisa kwthar vote baino tini oro ni prarthi kwplai wngnai. Borok kaham kwrwng khe vote rilai thung, nogo kiphil lai thung, bongni sak kaham tongnani bagwi kobogo. Tamni himale bongni tini kaisa kaisa bongni pobitro vote bai kaisa kaisa bai kheno gona nangnai, bongni hamjakma tei bong phan baino obo tini Tipra Motha thansani marini bisingtwi kwplai wngnai. Hambai.